Assalawma áleykum, Xojeli xalqı. Búgin jáne bir múrájat qılıwǵa men májbúr boldım. Bul múrájatımnıń maqseti, teması Xojeli rayonındaǵı hákim Ermashev penen Yusupova Sayiranıń xalıqqa qılıp atqan zulmi haqqında. Bul neden ibarat? Keshe 2021-jıl 6-aprel kúni Abdusharipov Shukurlanıń arzası boyınsha sud processi bolıp turǵan waqtında, sud processi baslanbastan aldın Yusupova Sayira óz maqset-niyetin aytıp ótti. Bul neden ibarat? Birinshiden, 6-aprel kúni Yusupova Sayira Ermashev penen birgelikte "Men seni óltirtip jiberemen, kerek bolsa", degen sózi maǵan qattı battı. Qalay óltirtedi eken, qashan óltirtedi eken? Biz endi onı kútemiz. Ne ushın? 5-mart kúni Ózbekstan Respublikasınıń Prezidentiniń dáwlet másláhátshisi Islamov Baxtiyar Jahangirovich kelgen waqtında men bul adamǵa shaxsıy ádawatım bar dep Ermashev aytıp edi. Bunıń ispatı keshe hám hákimiyat wákili, sud processlerinde qatnasıp júrgen Yusupova Sayira, "Sen nege meniń balama tiyeseń? Men seni Ermashev penen birgelikte óltirip jiberemiz. Tayın bol", dedi. Men tayınman. Jasımdı jasadım, asımdı asadım, hámmesin boldım. Bul dúnyada ármanım joq dep esaplayman. No, biraq ólimniń keshlewi yaqshı. Sayiranıń batıp turǵan jerlerin men túsindirip aytayın. Sebebi balası hár túrli jollar menen oqıwǵa kirgen bolsın, jumıs islep atqan bolsın, ol Xojeli rayonǵa Samankól APJ esabınan deputat bolmaqshı boldı. Lekin Xojeli xalqı awızbirshilik penen sol jerdegi jasúlken Allambergen aǵa degendi saylaǵan. Xalıqqa raxmet, durıs túsingenine, xalıqqa baha bergenine, ishinde bolıp atqan ahwallardı durıs túsingenine xalıqqa raxmet aytaman. Hám saylawda qatnasqan jigitlerge, áyel-qızlar bolsın, ulıwma xalıqqa óz minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Búgingi kúnde mine 518-uchastkamiz Sarıshúngil nedegi saylaw uchastkasında bolıp ótti. 34-mektepte. Nızam buzıwshılıq bolmadı ǵoy, ya? Hesh qanday nızam buzıwshılıq, tártipsizlik roy bermedi. Yaqshı bolıp ótti. Bizler hám quwanıshlımız. Xalıqqa da raxmet, shuncha sıylap kelip atırıptı. Ózleriniń konstituciyaviy huqıqların bilgen halda xalqımız mına nelerde isenim bildirip, mına eki deputat namzatqa ózleriniń dawısların berip ne qıldı. Bizlerdiń uchastkamız boyınsha, minekey, endi bul jerde jergilikli xalıq Allambergen aǵanı báribir tanıydı, húrmet qıladı. Burınnan hám shu jerde islep kóp miynetleri bar. Sonıń ushın shıǵar dep oylaymız. Endi xalıqtıń mına Islam ukamızdı onsha tanımaǵannan keyin, ne qılmaǵannan keyin az-maz nesi azlaw bolıp qaldı, procent соотношение boyınsha. Degen menen, Xalıq demokratiyalıq partiyasındaǵı bul Allambergen aǵanı kóp zamannan beri bul jerde awıl sovet bolıp isledi, ne qıldı, jergilikli xalqımız tanıǵannan keyin oǵan dawıstı bergen. Neshe dawıs aldı Qıdırov? Так, Xalıq demokratiyalıq partiyasınıń alǵan dawısı bir mıń, neshe edi? 1157 dawıs menen, так, 78%, 79%tiń esabında alıp turıptı. Maqset Yusupova Sayiranıń júregine, janına batıp turǵan nárse, bul bala degen nárse. Hámmede bala bar, balańa tiyse, janıń ashıydı. Ha, ótken jıl meniń balama tiydi ǵoy, meniń balamdı jerine alıp qoydırdı. Iyt azabın berdi Ermashev ekewi. A, men jeńip shıqtım ǵoy, men shıdadım ǵoy. Sayira, shıdashı. Sebebi men májbúr bolasań shıdawǵa. Men seniń balańnıń этот, oktyabr ayında Tashkentten prikaz alıp, временно исполняющий обязанности degen Sarımsaqovtıń podpisi menen mende prikaz bar, kopiyası. Mine, papkam tola qaǵaz, hár dayım men qaǵaz benen sóyleymen. Sonlıqtan Orınbaevtıń prikazları oqıp atqan studentti jumısqa alıp qoyıwǵa haqısı joq. Bul haqqında miynet kodekslerinde, yaǵnıy trudovoy kodekslerinde kórsetilgen. Hám seniń balań hám jumıs islew kerek, hám oqıw kerek, hámme nárse úlgeriw kerek. Bul bolmaytın zat. Zakon bar, Men sonlıqtan seniń balań Qazanda oqıydı ma, basqa jerde oqıydı ma, men Generalnıy prokuraturaǵa pismo berip, hám rektordıń pismosın alıp, Generalnıy prokuraturaǵa bergenmen. Jáne taǵı Ministerstvo высшее образование degen bir ministerstvo bar, soǵan pismo bergenmen. Sol Nókis universitetine perevod обоснованный ma, необоснованный ma degen máseleler boyınsha. Обоснованный bolsa, men keshirim sorayman. Tuhmat qılǵan bolsam, shtrafın tóleymen. Meni hesh kim qamamaydı ǵoy. Lekin haqıyqatshılıqtı men shıǵarıwdıń tárepdarıman. Sebebi, óziń altı márte sotlanǵan bolsań, ákesi eki márte qamalıp shıqqan bolsa, bul Xojelige sizlerdiń hár túrli podlog dokumentlerińiz óte bermeydi. Bul birinshi másele bolsa, mine, esitip atırmız. Xalıq raxmet aytıp atırıptı. Ana kommentariyalardı oqıp kóriń. Bir-eki adamlar bar, jaman pikir bildirmekshi. Durıs qıladı, jaman pikirin bildirsin, haqısı bar. Birewler jazǵan, sen Leninge tárezi sındırǵansań dep. Lenin aǵayini bolsa úyine ákep qoysın. Nege Ózbekstan Lenindi qollap-quwatlamaydı? Men jamanlıq qılǵan bolsam, men birinshiden ol máseleni qılmaǵanman. Waqtında Salıxov degen obkom menen aytısqanman, jeńip shıqqanman waqtında. Sonlıqtan men qorqpayman. Ekinshi másele, keshe mámuriy sud dep aytamız. Sol mámuriy sudta hár túrli jolǵa salıp, sudyalardı shalǵatpaqshı boldıń. Sayra, saǵan raxmet. Sebebi 2017-jılǵı hákimiyattaǵı kancelyariyasınıń knigasına keshe sudya kórsetti ǵoy, bir nomer menen eki adamdı tıǵıp qoyıpsań. Nege ekinshi adam Abdusharip boladı, 2017-jıl? Nege 2019-jıl jáne sol nomerde jáne Abdusharip boladı? Sen aytıp atsań, Abdusharipov arza bergen, Abdusharipovtıń arzası qanaatlendirilmegen deyseń. Qanaatlendirmegen kim? Hákim. 2017-jıl Embergenov bolsa, 2019-jıl Ermashev kózi qayaqqa qaraǵan? Keshe hár túrli gáp aytıp atsań. Yuristtiń podpisin poddelka qılǵan, hákimniń podpisin poddelka qılǵan. Kim qıladı onı hákimiyatta? Sennen basqa. Hár bir qılıp júrgen sen. Sebebi hákimiyattaǵı ne, keshe sudya shaqırmaǵan. Sen gúwalardı aparǵızdıń. Durıs qıldıń. Durıs boladı. Raxmet saǵan. Raxmet aytaman. Ne ushın? Áne, hákimiyatta bolıp atqan jınayıy topardı ashıp atsań. Knigalardı basqa adamlardıń pocherkisi menen toltırtıp, якобы Abdusharipov arza bergen, arzası qanaatlendirmedi deydi. Ermashev bar adam. 2019-jılı arzasına viza qoyıp beriwi múmkin. Embergenovtı qayaqtan tabasań? Erteń aytpaqshısań, Embergenov arza bergen, Embergenov buǵan viza qoymaǵan, qaramaǵan dep turıp. Waqtında bolmaǵan nárse. Sebebi 2015-jıl 4-aprel kúni Abdusharipov Shukurulla Farrux Tamǵalı degen fermer xojalıqtıń iyesi bolǵan. 2019-jıl mart ayınıń aqırında, mına jerde chislosı barlıǵı bar, bul ekonomikalıq sud arqalı maǵlubiyatqa yaki bankrot bolǵan, soǵan jawılǵan. Eger Embergenov 2017-jıl bunıń arzasın qaramaǵan bolsa, durıs qılǵan. Ne ushın? Sebebi onıń fermer xojalıq jeri bar. Дополнительный jor shıǵarıp bergen arzası bolsa, onı dálillep bersin. Onı dálilley almaytın bolǵannan keyin keshe hár túrli bılshırap sudyalarǵa asılǵıń keldi. Ol sudya prezident tamanınan tastıqlanıp, saylanıp qoyılǵan shaxs ol. Ol mas'ul adam. Sudya. Seniń oyınshıǵıń emes. Qálesem hákimiyattı bılay oynayman, qálesem peshattı qaltama sap júremen degen. Keshe aytıp atsa, men blogerlerge ózim ruxsat berdim, разглашение qıla ber sud procesin dep. Durıs qılıp atsań. Oǵan bizler tán beremiz. Seniń каждый сомнительный факт решается в пользу обвиняемого dep aytıladı. Bizler ayıpker bolsaq, hár bir seniń faktıń utılıp atsań ǵoy. Sen kúnnen burın sudyalar Hasanovtıń paydasınan sheshedi dep. Sheshpesin. Zakon bar, waqtında sheshkizemiz. Zakonnıń talabın orınlaw májbúr boladı. Ol qaysı sudya, qaysı prokuror bolǵan menen. Sen oylama, shantaj qılsam sudyalar qorqıp ketedi dep. Durıs qıldı keshe. Eki knigańdı alıp qoydı. Múnásibet bildiremen, dedi. Hákimiyatta bolıp atqan isler bular. Seniń kancelyariyańa sırttan adam kire almaydı. Hár bir hákimniń qararınıń astında tiyisli hújjet turıw kerek, turıwı shárt. Seniń gápińe eremen dep, sol Ziywar degen qız bir márte выговор alǵan bolsa, endi juwapkershilik máselesi hám sheshiletin shıǵar. Sonlıqtan, Yusupova Sayara, men saǵan tán beremen, húrmet qılaman. Keshe maǵan bes-altı márte qolıńdı jumsap mush kóterdiń. Quday ursın seni. Quday urıp qoyıptı seni. Biraq járdem qılaman prezidentke, prokurorǵa, tiyisli organlarǵa. Sebep, seniń balań haqıyqıy oqıp atqan bolsa, qalay kúndiz jumıs isleydi? Kúndiz jumıs islep atqan bolsa, qalay oqıydı? Birinshiden. Ekinshiden, perevod máselesi, ol durıs ma, международный standartqa tuwrı kele me, kelmey me, men onı kóremen. Это моё право, men изучение qılıw haqım bar. Gúmanımdı ózim kóremen. Haqıyqattan sol nárse bar ma? Nege seniń janıń ashıydı? Seniń balań bala, meniń balam bala emes pe? Sen balań ushın janıń ashıp, men seni óltirtemen deyseń. Sen shımshıqtı óltirtip kór. Men Hasanov degenmen. Meni óltire almaysań. Men arqamda qansha adamlarım bar, xalqım bar. Saǵan baha beretin. Позор bolsań, óziń позор boldıń. Ópkeńdi basqan shıǵarsań muzday jerge. Keshe balań óte almay qalıp, 80% Allambergen aǵa ótken bolsa, seniń balańnıń abıroyı túsirgenin kimnen kóreseń? Birinshi abıroyın tiklep al. Balań kim? Allambergen aǵa kim? Sen jabısıwıń múmkin Ermashevqa. Nege meniń balamnıń ómirin zaya qılıp atsań dep. Qılıp atqan ózlerińiz eki adam. Birewi Ermashev, birewi sen. Áke, balańdı tıǵasań, endi kúyewińdi tıq, atańdı tıq, ákeńdi tıq, qáyineneńdi, qáyinatańdı tıq. Men qorqpayman sizlerden. Sen keshe ayttıń ǵoy, óltiremen dep. Óltirtemen dediń, Ermashev penen birge qosıp óltirtemen dediń. Toba ettim dedim. Qáne, óltirtip kórseshi. Qolıńnan kele me eken? Qolıńnan kele me eken? Bul gápke juwap bergizemen. Juwap bergizemen, ele waqıt keledi. Sonlıqtan, mine, Xojeli xalqı keshe ayırım kommentariylerdi kórsem, sud ne boldı degen. Sud hesh nárse bolmadı. Sayara óziniń kemshiliklerin sudtıń aldında áshkara namayan qılıp atırıptı, kórsetip atırıptı. Sudyaǵa raxmet. Qáne, original arzaların ákel, original dokumentlerdi ákel. Nege bir nomer menen eki márte, úsh márte registraciya boladı? Bul qalay degen sawalǵa juwap bere almaydı. Bul hákimiyattıń ishinde bolıp atqan jınayıy háreketler.